A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo yietc zungv se yiem longx nyei. Yie ganh yaac yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau wuov Giduc nyei maengc fai Giduc benx haaix nyungc mienh wuov nyungc wuov. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv orqc. Zanc naaiv mbuo gorngv taux gorngv mbuo hnangv haaix nor zoux cingx daaih haih nzueic. Ninh mbuo gorngv mbuo zuqc bueix gaux. Bueix gaux se bueix nziouv nyei. Mv hiuv mbuo lungh muonz bueix naaic mbuo ziex norm mbuo cingx daaih bueix. Maaih deix se nziouv nyei mv baac se haaix jangx mv njormh. Bueix gaux naaic zuqc bueix njormh, njormh duqv ndo. Liuz aeqv, za'gengh njormh taux lungh njang wuov nyungc wuov. Gengh zien nor nduoh norm, ninh gorngv lungh muonz zanc nduoh norm bueix gauh yaauc jiex. Za'gengh nduoh norm mv haih bueix. Zuov nor, yiem duqv taux 10 norm hnangv. Mv dungx bun ninh jiex ndaangc 10 norm mbuo zuqc bueix aqv orqc. Hnangv naaic mbuo bueix gaux nor, zoux bun mbuo gauh njang gauh nzueic wuov nyungc wuov, mv nangc gox orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Nzung dorng liuz mbuo manc-manc daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Mbuo dauh dauh sienx liuz Ziouv Tin-Hungh, Ging-Sou gorngv za'gengh zuqc ei jienv zoux. Yesu gorngv, Meih mbuo haaix dauh hnamv yie, ninh oix zuqc ei nzengc yie nyei waac. Mbuo dauh dauh sienx liuz Ziouv Yesu, maaih sienx fim za'gengh ei jienv zoux. Sienx daaih lauh zuqc ei Ging-Sou njaaux nyei. Sienx Tin-Hungh meih zeiz ei ganh hnyouv. Taux wuov hnoi ninh gorngv, Yie maiv hiuv meih. Meih yaac gorngv, Yie gengh duqv sienx nyei. Ninh aengx gorngv, Meih gengh oix zuqc biaux nqoi, weic zuqc meih maiv oix ei yie waac. Sienx Tin-Hungh hnoi-hnoi dorh Ging-Sou, dorh Ging-Sou dorh liuz ei jienv zoux, cingx daaih haih bun Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Ei jienv zoux Tin-Hungh oix zipv meih. Taux wuov hnoi ninh gorngv, Yie maiv hiuv meih. Meih yaac gorngv, Yie gengh duqv sienx nyei. Ninh aengx gorngv, Meih gengh oix zuqc biaux nqoi, weic zuqc meih maiv oix ei yie waac. Sienx Tin-Hungh hnoi-hnoi dorh Ging-Sou, dorh Ging-Sou dorh liuz ei jienv zoux, cingx daaih haih bun Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Ei jienv zoux Tin-Hungh oix zipv meih, cingx daaih haih bun Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Ei jienv zoux Tin-Hungh oix zipv meih. Mbuo gorngv taux gorngv Giduc nyei nyungc zeiv fai Giduc nyei eix leiz. Maaih deix ziangh hoc mbuo mingh njaaux fu'jueiv nyei ziangh hoc, fu'jueiv naaic nziex 10 hnyangx lengh diqv dien, 11, 12 fai 13 hnyangx. Ninh mbuo mv nangc bieqc hnyouv taux gorngv zipv Yesu zoux Njoux Ziouv se hnangv haaix nor. Maaih deix ninh mbuo oix bun mbuo gorngv daaih bun ninh mbuo mengh baeqc nyei, mv baac mv zuqc gorngv ndaauv, mv zuqc gorngv muonc. Hnangv naaic mbuo oix zuqc hnangv haaix nor porv mengh? Weic zuqc maaih deix ninh mbuo gorngv mv bieqc hnyouv. Mbuo cingv yaac zipv Yesu bieqc daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Liuz aeqv, oix zuqc aengx hnangv haaix nor zoux? Tin-Hungh haih zoux haaix nyungc gong? Fai Yesu bieqc mbuo nyei maengc daaih ninh haih zoux haaix nyungc? Hnangv naaic mbuo porv taux zien leiz naaic, mbuo caux fu'jueiv mbuo mv haih hnangv domh mienh nor gorngv. Mbuo zuqc longc fu'jueiv nyei waac liangv nyei, hungh hec nyei, bun ninh mbuo hec duqv bieqc hnyouv oc. Hnangv naaic nor se gorngv mbuo mangc Ging-Sou, Ging-Sou yaac gorngv duqv mengh nyei gorngv, Ziouv Yesu benx yungz ba'gi yungh nyei kuv Ziouv, benx longx haic nyei goux ba'gi yungh mienh. Ninh se mv zeiz benx janx-zaqc. Ninh daaih se weic bun mbuo duqv ziangh maengc, yaac mv zeiz la'guaih haaix nyungc maengc ziangh jienv hnangv, se benx dunh yunh fai nzoih zunh nyei maengc. Liuz ninh gorngv ninh daaih, ninh benx longx nyei goux ba'gi yungh mienh. Ninh daaih se mv zeiz daaih zorqv mienh nyei maengc. Ninh daaih se siev ninh ganh nyei maengc weic ninh nyei ba'gi yungh. Hnangv nor nor mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv, se gorngv za'gengh zien nyei benx ba'gi yungh nyei Ziouv, ninh mv haih zoux haaix nyungc waaic fai zoux doqc ba'gi yungh. Mv baac se gorngv mv zeiz ba'gi yungh nyei Ziouv, benx gong-mienh hnangv, benx ninh mbuo cingv daaih tengx mangc ba'gi yungh. Mv nyungc mienh naaic ninh mv nzauh taux ba'gi yungh nyei maengc, weic zuqc mv zeiz benx ninh nyei ga'naaiv, mv zeiz ninh ganh yungz daaih. Ninh daaih tengx bungx fai tengx mangc dangh baav hnangv. Se gorngv maaih hieh juv daaih, ninh ziouc haih guangc jienv biaux. Mv baac se gorngv zien-zien benx ganh nyei, fai mbuo ganh benx Ziouv nor, mbuo mv bun waac hieh juv la'guaih bieqc daaih ngaatc mbuo nyei ba'gi yungh. Se gorngv hieh juv oix daaih, mbuo nanv jienv biaav-mbiaac, mbuo za'gengh oix mbietv mingh, mbuo gengh oix mborqv taux hieh juv daic fai zunc taux ninh biaux. Biaux mbuo zungv hnyouv mv nqaai, mbuo zungv nzauh heix jienv ninh aengx haih nzuonx daaih. Mv baac se gorngv mbuo haih mborqv duqv ninh daic se gauh yaauc jiex. Ninh mbuo daaih zoux se weic oix duqv zinh nyaanh nyei naaiv nyungc gong-mienh, ninh mv maaih hnyouv hnamv ba'gi yungh. Haaix zanc maaih hieh juv, maaih lomc zaangc nyei ga'naaiv, haaix daaih zoux haeqv ba'gi yungh, naaic ninh yaac sueih binc ba'gi yungh faatv nzaanx nzengc biaux maengc aqv. Ninh ganh yaac haih biaux nyei, weic zuqc ninh mv zeiz zoux ba'gi yungh nyei ziouv. Ninh se benx waac mienh cingv daaih nyei gong-mienh hnangv. Hnangv naaic ninh mv zuqc nzauh ba'gi yungh. Mv baac Ziouv Yesu gorngv, Yie benx yungz ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Yie yaac hiuv duqv nyei ba'gi yungh. Mv zeiz gorngv la'guaih hiuv hnangv. Ninh zungv jangx duqv dauh dauh ba'gi yungh nzengc, gorngv haaix dauh ziangh daaih hnangv haaix nor. Ninh yaac hiuv duqv ba'gi yungh nyei mbuox. Ba'gi yungh yaac zieqv duqv ninh nyei qiex. Ninh gorngv, Yie hiuv duqv ba'gi yungh hnangv Zaangc Diex hiuv duqv yie nor. Zaangc Diex bun ziangh maengc ninh daaih, liuz ninh aengx zorqv ninh nyei maengc siev bun ninh nyei ba'gi yungh. Ziouv Yesu se benx domh fin-saeng. Liuz aeqv, Ziouv Yesu hiuv duqv gorngv mbuo mienh naaic oix bieqc hnyouv haaix nyungc naaic, mbuo ganh oix zuqc hnamv jienv mingh. Maaih deix mbuo hnamv nyei jauv naaic ninh benx fangx, benx yietc nyungc ga'naaiv, dongh mbuo hec duqv bieqc hnyouv. Hnangv ih zanc yie gorngv taux ba'gi yungh, mbuo ziouc haih bieqc hnyouv gorngv, ba'gi yungh se baeqc nyei. Se gorngv dorh mingh bungx jienv, ninh mbuo nyei mienh lomc nziex buatc ba'gi yungh dongh dauh fai dauh nyei baeqc nyei yiem jienv waac miev maeng nyiemz nyei dorngx. Mbuo muangx jienv mingh, mbuo nyei hnyouv hnamv jienv mingh, hnamv zunc jienv mingh, gan jienv mingh, zeiz nyei fai? Aeqv, hnangv nor. Hnangv naaic, Ziouv Yesu ninh njaaux nyei ziangh hoc ninh cingx daaih gorngv beiv jienv mingh bun mbuo hec duqv bieqc hnyouv. Ziouv yaac hiuv duqv gorngv maaih ziex nyungc dongh waac mbuo hnamv nyei jauv se benx dorngc nyei jauv. Mbuo lorz nyungc-nyungc weic tengx mbuo ganh fai bouc mbuo ganh. Liuz aeqv, Ziouv gorngv taux ninh benx haaix dauh. Liuz ninh aengx gorngv bun mienh hiuv duqv gorngv haaix dauh zoux haaix nyungc aeqv, dongh mv zeiz ninh. Liuz Ziouv gorngv ninh benx dongh waac ba'gi yungh nyei Ziouv. Ninh goux ba'gi yungh naaic ninh goux longx. Ninh zungv haih siev duqv ninh ganh nyei maengc weic beu ninh ba'gi yungh nyei. Ninh se mv zeiz ga'nyiec nyei mienh, ninh yaac mv zeiz ndo waac gong-mienh hnangv, ninh se benx za'gengh zien hnamv ba'gi yungh wuov dauh Ziouv. Liuz ninh aengx gorngv yietc nyungc dongh waac longx haic nyei. Ninh gorngv, Yie se mv zeiz janx-zaqc, weic zuqc yie mv zeiz daaih nimc, yie mv zeiz daaih zoux waaic, fai yie mv zeiz daaih caangv ga'naaiv. Janx-zaqc naaic ninh maaih yietc nyungc dongh waac ninh zoux nyei se ninh oix mingh lorz haaix buonc mienh maaih ga'naaiv-jaaix, maaih zinh nyaanh, maaih jiem, maaih la'bieiv-zou, la'bieiv-jaaix, maaih buv, maaih haaix nyungc ga'naaiv dongh waac jaaix nyei ga'naaiv, haih dorh mingh maaic duqv nyaanh, fai dorh mingh tiuv duqv ganh nyungc ga'naaiv. Ninh oix longc nyungc ga'naaiv. Mbuo mv haiz jiex gorngv, O, janx-zaqc daaih, janx-zaqc bieqc haaix dauh haaix dauh nyei biauv, mingh limc kuaaiv suangx, mingh zorqv kuaaiv ndo waac ba'nyaaic, mingh zorqv diuh siqv jaauv, fai mingh zorqv diuh nyaah sortv, mingh zorqv norm baic. Janx-zaqc bieqc mienh nyei biauv mv zeiz zorqv mv deix ga'naaiv. Mv deix ga'naaiv se mv zeiz ga'naaiv-jaaix. Janx-zaqc bieqc mienh nyei biauv se ninh zorqv ga'naaiv-jaaix hnangv. Ninh hiuv duqv gorngv mv buonc mienh maaih ga'naaiv-jaaix yiem haaix, ninh ziouc oix mingh zorqv wuov nyungc. Hnangv naaic fih hnangv nyei, Ziouv Yesu yaac se daaih gorngv bun mbuo hiuv gorngv, Yie se mv zeiz dongh dauh. Yie se gan wuov ndaangc wuov dauh gaengh daaih. Se gorngv haaix dauh mv zeiz nyei mienh, mv zeiz zien goux ba'gi yungh nyei mienh, ninh daaih naaic ninh mv gan gaengh, maaih deix ninh la'guaih borngz ganh ganh norm dorngx bieqc. Ziouv mv zeiz daaih weic caangv fai nzaeng mbuo maaih nyei ga'naaiv. Ninh yaac mv zeiz daaih caangv mienh nyei maengc fai zorqv mienh nyei maengc. Ninh daaih taux ninh zungv ngaengv gaengh liuz aeqv, heuc mbuo koi gaengh hnangv. Ninh mv la'guaih borngz jienv bieqc. Naaiv se mbuo nyei Ziouv. Mv baac se gorngv janx-zaqc ninh mv zuqc ngaengv gaengh, ninh oix zuqc hengh heng nyei daaih, mv bun mienh buatc, yaac mv bun mienh hiuv. Ninh daaih se ninh oix caangv, ninh oix zoux doqc, ninh oix nimc wuov biauv-ziouv nyei ga'naaiv. Se gorngv biauv-ziouv haiz fai buatc nor, ninh zungv aengx oix liemh biauv-ziouv nyei maengc zorqv. Mv zorqv mv baac ninh oix mborqv weic caangv ga'naaiv cuotv daaih. Maaih ziex dauh mienh mv bieqc hnyouv taux Ziouv Yesu daaih tengx mbuo. Mienh kungx laaic za'gengh gorngv Ziouv Yesu hnangv janx-zaqc nor, hnangv deix nor hnangv. Se Ziouv oix daaih bieqc mbuo nyei maengc, liuz aeqv, zorqv mbuo nyei njien-youh cuotv nzengc mingh. Maaih deix mienh hnamv gorngv, mv gaengh oix sienx. Sienx liuz aav dangh mv duqv zoux dongh waac mbuo oix zoux nyei jauv. Sienx liuz mbuo zuqc guangc mv deix zuiz, mbuo haiz siev mv gaengh duqv guangc. Maaih deix gorngv, sienx duqv nyei mv baac mv gaengh oix jiex wuom nyei leiz. Nzauh heix jiex wuom nyei leiz liuz aengx maaih zuiz yaac zoux mv duqv aqv. Ninh mbuo laaic za'gengh gorngv sienx liuz Ziouv Yesu, muangx nzung mv duqv, mingh nziaauc mv duqv, caux mienh gorngv jatv mv duqv, se mv hnangv loz nor, ninh mbuo ziouc gamh nziex. Hnangv naaic Ziouv ninh gorngv ninh daaih naaic ninh zoux bun mbuo nyei maengc longx jienv mingh. Ninh mv zeiz hoic maengc nyei Ziouv. Maaih mienh ziang naaic mv laengz bun Yesu bieqc ninh nyei maengc, guon jienv mbuo nyei hnyouv gaengh, guon jienv mbuo nyei za'gengh zien gaengh, mv bun sienx Yesu mienh daaih, yaac mv bun fin-saeng mbuo taux fatv. Aengx zorqv hlieqv daaih laatc jienv, guon jienv mbuo ganh nyei hnyouv. Se gorngv mbuo mv maaih hnyouv zipv, Ziouv yaac mv borngz jienv bieqc. Weic mbuo gaav laaic za'gengh gorngv Ziouv benx janx-zaqc. Ziouv daaih nor zorqv nzengc mbuo nyei njien-youh, zorqv nzengc mbuo nyei ga'naaiv. Mv baac gengh zien Ziouv gorngv, yie daaih se yie oix ceix maengc bun mbuo, yaac oix ceix dongh waac longx haic nyei maengc bun mbuo. Giduc se benx ndau waac siev duqv ganh weic mienh haih duqv longx. Ziouv hnamv mbuo. Ninh mv hnamv gorngv oix daaih zorqv mbuo nyei haaix nyungc ga'naaiv. Mv baac ninh hnamv gorngv oix dorh jienv haaix nyungc ga'naaiv bun mbuo. Naaiv se benx mbuo nyei Ziouv. Mbuo mv zuqc gamh nziex ninh, yaac mv zuqc biaux ninh, weic zuqc Ziouv ninh hnamv haic, a'hneiv haic meih. Mbuo mv dungx korv-fiqv zuiz, weic zuqc zuiz ninh mv haih ceix mbuo. Zuiz se benx hoic mbuo nyei ga'naaiv. Mbuo mv dungx aengx liouh hnyouv bun zuiz weic aengx oix zoux jienv mingh. Nzauh heix gan liuz Tin-Hungh aqv dangh, mbuo mv duqv ei mbuo oix nyei wuov. Se gorngv meih maaih hnyouv cingv Ziouv Yesu bieqc daaih yiem meih nyei hnyouv, zoux meih nyei ziangh maengc nyei Ziouv, Ziouv oix bieqc daaih caux jienv meih yiem, liuz meih zoux haaix nyungc, meih gorngv haaix nyungc, fai meih mingh haaix ndau, Ziouv zungv caux jienv meih mingh. Meih haih ndoqc nyei ziangh hoc, Ziouv zungv caux jienv meih yiem, mbienx jienv meih nyei, yiem jienv meih nyei sin-hlen, meih ganh mv hiuv hnangv. Hnangv naaic mbuo mv dauh Ziouv, ninh se daaih tengx mbuo, ninh mv zeiz daaih hoic mbuo. Ziouv se mv zeiz janx-zaqc. Ziouv Yesu daaih weic bungx nqoi mbuo, yaac weic tengx mbuo caux janx-zaqc borngz. Hnangv naaic mbuo mv zuqc nzauh, mv zuqc gamh nziex, gorngv aav dangh nor, Ziouv Yesu daaih taux mbuo ziouc haiz mv kuv nziaauc aqv, nziaauc mv jorm aqv. Mbuo nziaauc nyei jauv, maaih deix mbuo gaav laaic zoux gorngv, mbuo duqv ei mbuo ganh nyei eix zoux, naaiv se benx njien-youh, mv baac gengh zien mv zeiz zien njien-youh. Ih zanc meih haiz njien-youh a'hneiv, mv baac taux nqa'haav hingv meih ziouc buatc gorngv meih nyei njien-youh za'gengh hoic zuqc meih. Ziex dauh bingx jienv hmuangv doic mingh nziaauc. Ih zanc jiez gorn nziaauc za'gengh haiz ndongc wuov nyei jorm, ndongc wuov nyei maaih mueiz. Mv baac se gorngv nziaauc lauh deix, cuotv sic daaih, meih hnangv haaix nor mbenc aqv? Maaih deix mienh mv gaengh oix gan Ziouv, weic zuqc haiz hopv diuv mv gaengh gaux, ndouv zinh mv gaengh gaux, ndouv ndortv camv haic aqv. Bun yie aengx ndouv duqv buonv nzuonx daaih, yie daaih manc-manc sienx. Maaih deix mingh nziaauc, siev mv gaengh duqv guangc, mv gaengh oix sienx. Sienx daaih aav dangh yie mv duqv aqv. Bun yie nziaauc dangh gaux mingh, bun yie gox deix, bun yie duqv nyanc duqv hopv, duqv nziaauc, zoux pa'li pa'laaix dangh, bun yie hnyouv beuv, bun yie gaux ndaangc. Yie dingh aqv nor, yie manc-manc zipv, manc-manc sienx. Naaiv se mbuo oix ei mbuo nyei eix zoux. Se gorngv zien-zien nyei mbuo oix gan Ziouv nyei mienh, mbuo mv haih bungx guangc, yaac mv haih ei mbuo ganh nyei hnyouv zoux, weic zuqc ei mbuo nyei hnyouv naaic za'gengh zoux liuz, dieh hnoi ninh kouv nyei. Yie ganh jangx zuqc yie zinh ndaangc hopv diuv, caux jienv doic hopv diuv aqv, hopv dangh hnangv. Ninh mbuo gorngv, nza'heix diuv nquin dangh hnangv yangh jauv, mv haih nzuonx biauv mv bei. Hnangv naaic mbuo faaux mienh nyei laih-horng mingh yangh mangc gaax, haaix dauh yangh duqv ziangx aqv, wuov dauh mv gaengh nquin. Weic zuqc yie mbuo fu'jueiv doic naaic, bingx jienv domh mienh maaiz diuv daaih njiec wuov ndiev mienh nyei laih-huingx mingh wuov hopv nyei. Hnangv naaic mienh wetv ziangx laih-horng nyei. Liuz aeqv, yangh gaax jauv nor, haaix dauh yangh yaac ziangx nyei, mv haih ndortv, yaac yangh mv pien. Yie mv baac funx jienv yie mv nquin, zueiz jienv naaic mv haiz benx haaix nyungc lorqc. Jiez sin nzunc aqv, liemh haiz zaangv sin mv dingc aqv. Longc laih mv laih nyei mv baac zoux duqv henv nyei, faaux laih-horng mingh yangh, faaux zungv haih faaux. Faaux mingh yietv caux zaux m'daaih ndorpc, king huaav mingh. Jiez sin daaih aengx yangh nzunc, yaac daaih aengx ndortv huaav laih-horng mingh. Nzunc aeqv, a'nziaauc doic zuqc baav jienv nzuonx. Nzuonx taux biauv daaih gengh se lov tin lov deic nyei daaih, lov buangv nzengc ndau suiv-bung zueiz gau. Diuv nquin daaih haaix jangx lungh ndiev guinh guinh nyei ndau naaic haaix jangx mbienv faaux mbienv njiec nyei nor daaih kouv gau. Nzunc aeqv, mienh hlorpv jienv tor jienv mbuo faaux coux bueix jienv naaiv daaih, njormh yaac mv haih njormh, kungx haiz m'nqorngv mun, mv baac nqa'haav zoux gau nor njormh. O, nyie daaih gengh se m'nqorngv nokv hniev nyei, za'gengh kouv gau. Haaix jangx m'nqorngv naaic gengh mbapv zienc nyei. Gu'nyuoz naaic haaix jangx ndau waac maaih hlieqv lo haaix, buangv nzengc naaiv nyuoqc, za'gengh haiz ndongc haaix nyei hniev. Nyie daaih haiz mbuo ganh zueiz gau, lov naaic gengh hungh hec zueiz oc. Nzox yaac duqv nzox, siouc mv duqv yaac aax. Ni, mbuo jiez gorn zoux ziangh hoc naaic haiz jorm gau lorqc, caux jienv doic naaic gengh se nomv deix laih-sui dorh jienv mingh, yiem mienh nyei laih-huingx bingx jienv domh mienh hopv diuv. Bangc mienh nyei yienc si ga'naaiv ndaang nietv nietv nomv aqv, nyormh nyormh, fungx diuv, hopv dangh aqv, za'naaic mv hnangv mienh aqv. Lov liuz nzunc zueiz congx yie ganh daaih siouc mv duqv diuv lauh gorx. Mv gunv ninh mbuo gorngv naaiv ndie-miev ziemx daaih, fai mbuo dorh mingh cix lai, cix wuov mbiauz fai jai zoux nyanc siouc mv duqv yietc aqc. Yiem nzunc daaih mbuo se daaih hiuv duqv gorngv, mbuo haiz jangx naaiv kuh nziaauc haic nor, mv baac gengh zien mv zeiz, hoic mbuo kouv haic. Maaih ziex nyungc zuiz mbuo bingx jienv zoux, mv baac mv haih yietc liuz bingx. Taux ziangh hoc ninh zuqc koi yaangh. Domh mienh yaac buatc, laangz zaangc mienh yaac buatc. Gorngv waac yaac mv benx muangx, mv horpc zuqc gorngv nyei waac mbuo yaac gorngv. Mv horpc zuqc zoux henv mbuo yaac zoux henv. Mbuo buatc jiex hopv duqv mienh zoux henv nyei. Ih jangx zuqc maaih dauh youz naaiv ninh hopv duqv nquin daaih, jauv zungv mv haih yangh aqv, heh yaac daapc mv jienv nanv daaih, cau zaux zungv heh zungv ndutv nzengc mi'aqv. Mv baac ninh zoux duqv henv gorx, gorngv waac daaih haaix jangx ziangh norm laangz mienh yaac mv gaux ninh mborqv nor. Heuc mienh henv haic cuotv daaih, mv gaux ninh njiec zaux-zin, mv baac ninh ganh zungv guoqv jienv ndau ga'ndiev ndau mv haih dongz. Naaiv za'gengh zien njien-youh fai, mienh muoz-doic aac? Naaiv za'gengh zien-zien nyei zoux bun mbuo nyei maengc kuh yiem kuh nyanc fai? Naaiv mbuo buatc benx baengh orn fai? Benx a'hneiv nyei jauv fai? Maaih deix mienh ndouv zinh, ndouv gau ndouv zinh mienv gorngx jienv aqv, ziang naaic mv haih guangc aqv. Meih funx jienv ndouv, aav dangh taux ziangh hoc meih daaih yiem mv jienv, meih daaih zuqc mingh aqv. Maaih haaix nyungc mbu'ziex auv-jueiv lorz duqv mbu'ziex aax, mbuo daaih hutv hutv dorh mingh ndouv nzengc. Ndouv ndortv liuz hnyouv mv nqaai, aengx lorz ga'naaiv mingh dorngx jienv, duqv nyaanh daaih dorh mingh ndouv, funx jienv. Se ninh aqv, mv nzunc naaiv mbuo mv duqv leiz mv baac ndouv dangh bun buonv nzuonx daaih, ndouv mingh ndouv daaih aengx ndortv nzengc mi'aqv. Aengx gaav, lorz dorngx gaav, aengx oix zorqv taux nzuonx, gunv zorqv gunv ndortv, gunv zorqv gunv ndortv. Ndouv ga'zinh mbuo zungv mv maaih hnyouv nzuonx daaih yiem biauv. Ndouv ga'zinh mangc haaix nyungc haih benx zinh benx nyaanh, mbuo dorh mingh tiuv, dorh mingh yienc. Naaiv za'gengh zien njien-youh fai? Mbuo jangx jienv Saadaan geh mienv, ninh oix bun mbuo mienh zoux ninh nyei nouh, oix mbuo mienh zoux yietc nyungc ga'naaiv nyei nouh. Weic naaiv mbuo ganh zuqc hiuv duqv gorngv, mbuo benx Ziouv nyei mienh, mbuo oix zoux Ziouv nyei nouh. Benx Ziouv nyei nouh se njien-youh a'hneiv nyei zoux. Ziouv mv hoic mbuo. Liemh mv nyungc nouh se mv zuqc zorqv limc ndoh jienv. Mv nyungc nouh se benx Ziouv zorqv ninh nyei hnamv mienh nyei hnyouv nzenc jienv mbuo, bun mbuo maaih hnyouv horh norh nyei hnangv ninh nor. Weic naaiv mbuo ganh seix mangc gaax, weic haaix diuc mbuo mv kangv sienx? Weic haaix diuc mbuo mv kangv mingh zoux leiz-baaix? Weic haaix diuc mbuo mv oix jiex wuom nyei leiz? Mbuo mangc gaax mbuo nyei maengc naaic, mbuo muangx janx-zaqc fai? Janx-zaqc ninh daaih ziangh hoc ninh nungc maanc leiz, ninh mv gan gaengh bieqc, ninh yaac mv muangx yaac mv ei leiz daaih. Ninh se bingx jienv yiem hmuangx nyei dorngx, yiem mienh la'kuqv nyei ziangh hoc ninh cingx daaih daaih. Daaih se weic caangv, mv zeiz daaih weic bun mbuo. Mv baac Ziouv Yesu ninh daaih se weic bun mbuo. Hnangv naaic mbuo ganh ginv oc. Mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc meih ziouc se maaih ziangh hoc ginv nyei. Zuov mbuo dangx qiex mingh norm hoc mbuo mv maaih ziangh hoc ginv aqv. Meih mv ginv Ziouv, meih daaih duqv yietc nyungc. Meih ginv Ziouv, meih duqv Ziouv. Hnangv naaic meih nyei maengc hnoi-hnoi ziangh jienv weic haaix nyungc ga'naaiv? Weic gong fai weic meih nyei ga'naaiv dongh zoux bun meih maaih inv yiem mv jienv, fai mbuo weic Ziouv ziangh jienv? Tov Tin-Hungh tengx mbuo oc, bun mbuo haih hiuv duqv gorngv Ziouv za'gengh hnamv mbuo, Ziouv za'gengh maaih hnyouv korv-lienh mbuo, weic zuqc ninh benx waac kuv Ziouv, ninh benx goux ba'gi yungh longx haic nyei Ziouv. Ninh mv oix bun mbuo piatv oc. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo, ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Zuov jiex hnoi mbuo buangh mbuo maaih aengx gorngv jiex oc. jorh ndaenx ndaix, wuom buangv mouh Ziouv Tin-Hungh, mbuo sai mienh lamh zaux njiec, Ziouv nqaai, Ziouv ndiev ndoqv zorqv, Ziouv laengz bun nyei Kaa^naa^an longx nyei guoqv, tengx longc sienx fim, Ziouv haih duqv zipv. Mbuo benx Ziouv Yesu mienh, Ziouv paaiv bun mbuo nyei gong, lamh zaux cai, wuom Ziouv nqoi, naaiv maaih sienx fim, Ziouv nyei gong, maaih gunv daaih, sienx Ziouv tengx, lomh nzoih cuotv jaax, zoux ziangh hoc gong. Sienx dingc Ging-Sou gorngv za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac luoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Jorh ndaenx ndaix, wuom buangv mouh Ziouv Tin-Hungh, mbuo sai mienh lamh zaux njiec, wuom Ziouv nqaai, Ziouv ndiev ndoqv zorqv, Ziouv laengz bun nyei Kaa^naa^an longx nyei guoqv, tengx longc sienx fim, Ziouv haih duqv zipv. Mbuo benx Ziouv Yesu mienh, Ziouv paaiv bun mbuo nyei gong, lamh zaux cai, wuom Ziouv nqoi, naaiv maaih sienx fim, zoux Ziouv nyei gong, maaih gunv daaih, sienx Ziouv tengx, lomh nzoih cuotv jaax, zoux ziangh hoc gong. Sienx dingc Ging-Sou gorngv za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac luoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 50000. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.